Lori mai Sops Timor-Leste nia naran, ha'u hakarak fó parabéns ba GMN TV ba aniversáriu tinan 5, no hakarak fó obrigada ba transmite Timor-Leste ba mundu. GMN TV sai hanesan parseiru mídia importante ida hodi partilla informasaun ne'ebé ho loloos no akuradu ba planeamentu familiár no saúde seksuál reprodutiva. Espera partnership ida-ne'e kontinua la'o nafatin ba oin. Parabéns no obrigada ba GMN TV dala ida tan. Bem, nu'udar timoroan, ha'u orgullu ho progresu ne'ebé ke GMN TV atinje ona até ohin loron. Maski iha otas ne'ebé sei murak, maibé GMN TV halo progresu lubun ida. GMN TV lori alternativas no mós diferensa iha nia área broadcasting nian. I hodi habelar informasaun ne'ebé imparsiál no ho kualidade ba ema hotu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hodi kolaboradores BNCTL hotu nia naran, ha'u hakarak hato'o ami-nia agradesimentu ba kooperasaun iha relasaun ho aniversáriu ba dala lima GMN TV nian. Em nome de kolaboradores BNCTL hotu, ami dezeja susesu boot liu ba GMN TV. Nune'e ha'u hakarak hato'o feliz aniversáriu ba dala lima i kontinua lori Timor ba mundu. Mídia sai hanesan pilár fundamentál iha kotidianu informativu ba ema hotu. Tan ne'e, importante sai mídia ida ne'ebé asegura transmisaun informasaun sira ne'ebé fidedigna no imparsiál ba ema hotu. Ami hodi estrutura The New Timor Tomak hakarak hato'o parabéns ba ezisténsia GMN ba dala lima iha merkadu telekomunikasaun Timor. Hein katak GMN bele kontinua servisu ho profisionalizmu no sai mídia ne'ebé kontribui ba fahe informasaun no formasaun públika, liuliu defende valores kulturais ba dezenvolvimentu nasionál Timor nian. GMN lori Timor ba mundu. Haree ba iha ezisténsia GMN TV iha Timor-Leste durante tinan 5, ami haree katak notísia sira ne'ebé mak fó, programa sira ne'ebé maka fó ba iha komunidade, ba telespetadores sira, informasaun ne'ebé edukativu tebes. Esperansa ne'ebé mak ami presiza husi GMN TV ne'e maka oinsá maka GMN TV sai hanesan the voice of the, saida, voiceless. Liuliu ba ema sira ne'ebé mak lian ba ema ne'ebé maka lian-laek. GMN TV kontinua forte nafatin, kontinua fó informasaun ne'ebé maka kualidade para ema hotu-hotu bele hetan informasaun ne'ebé mak di'ak. Parabéns dala ida tan ba GMN TV ba tinan 5. I'd like to congratulate on behalf of the whole team of UNICEF a very happy anniversary to GMN TV. The 5 years that GMN TV has been active are very instrumental for the development work in Timor-Leste. They have covered all news related to all the events and issues related to the development sector. I'd like to also congratulate GMN TV for amazing programs that they do for children, particularly to enhance their creativity and also discuss interesting ideas on how they can have fun both at school and at home. So a very, very big congratulations to GMN TV for the fifth anniversary. Ita tama ba iha selebrasaun tinan lima GMN nian, nu'udar parseiru ne'ebé ke tempu hirak ne'e la'o hamutuk ho GMN ho Timor Telecom, ba dala uluk, lori diresaun Timor Telecom nian, hakarak hato'o ami-nia felisitasoens ba susesu tomak ne'ebé GMN konsege konkista durante tinan lima. No hein katak susesu sira-ne'e sai mós hanesan aliserse ida ke forte atu dezenvolve di'ak liután GMN iha futuru oin mai. Hodi diresaun Timor Telecom nian, ho mós kolaboradores Timor Telecom nian hotu-hotu, hato'o parabéns, longa vida i susesus ba iha GMN TV. Muito obrigado. Saya mengucapkan selamat atas prestasi GMN TV selama 5 tahun yang telah turut berkontribusi dalam perkembangan dunia pertelevisian di Timor Leste dengan program-program berita, program-program pendidikan dan hiburan yang dinikmati oleh seluruh masyarakat Timor Leste. Ke depannya saya berharap dan mendoakan agar GMN TV terus berkembang dan selalu up to date dengan program-program yang baru yang dapat diterima oleh masyarakat Timor Leste. Ami husi Família Banku Mandiri Dili hato'o parabéns ba aniversáriu dala lima GMN TV. Kontinua ba oin nafatin, susesu no lori Timor ba mundu. Ha'u Ocha Gonçalves, husi Lalapan Domin, la haluha hato'o ha'u-nia parabéns ba aniversáriu dala lima GMN TV, espera bele sai televizaun ida ne'ebé ke di'ak, no lori informasaun ba haree-na'in sira, no lori Timor ba mundu. Ba futuru, ami hanesan instituisaun edukativa Cristal, instituisaun privadu, GMN TV mós hanesan média eletróniku privadu, ya, ami solo kontente i sempre ba futuru halo kooperasaun ne'ebé di'ak liután. I ami reza, ami harohan katak Maromak sei fó bensaun, tulun atu susesu i hala'o atividade ne'ebé kualidade nafatin i lori Timor nafatin ba mundu. Ida-ne'e mak ami husu. Husi Federal Insurance Timor, hakarak lori diretór no management team husi Federal Insurance Timor nian hakarak hato'o votos parabéns ba GMN ne'ebé maka komemora loron aniversáriu ba dala lima. Espera katak iha tinan lima ne'ebé maka liu ona, GMN hetan esperiénsia lubuk ida ne'ebé maka bele enkoraja funsionáriu sira, jornalizmu sira, atu nune'e bele hala'o sira-nia servisu ho di'ak, bele lori nafatin informasaun ne'ebé maka di'ak, informasaun ne'ebé maka kredivel ba públiku, liuliu sai fontes ba povu, liga ho governu, estadu, i no husi estadu ba iha povu. Atu nune'e bele konkretiza nia slogan ne'ebé maka hateten katak GMN lori Timor ba mundu. Ami husi Rai Hadomi Timoroan hato'o parabéns ba GMN TV no Nasionál FM selebra aniversáriu ba dala lima. Parabéns, parabéns. Esperansa husi organizasaun ba ema ho defisiénsia nian ba futuru, oinsá GMN TV atu nafatin kolabora no servisu hamutuk ho RHTO, atu nune'e bele transforma lian ema ho defisiénsia nian ba iha mundu tomak, liuliu iha Timor-Leste. Atu nune'e ema ho defisiénsia hotu-hotu, liuliu ema ho defisiénsia tilun komunikasaun sira, atu bele asesu informasaun ne'ebé mak iha rai-laran no mós iha rai-liur. GMN lori Timor ba mundu.